Nyob zoo nej kuv cov niam tsev zoo, zaj leej neeg no ces yuav los xaus rau ntu 75 no ntag na yom. Ces nej nrog kuv soj qab mloog mus na. Ces thaum no ces niam Tsawb tus muam thiaj tua tau ib tug qaib tuaj rau nws tus txiv uas yog Tsawb tus yawm yij ntawm no, hais tias tus qaib no ua pluas kawg rau koj, koj lub siab tsis ncaj ntshe lawv yuav tsis tseg koj txoj sia. Tag kis ntawd tua tau ib tug qaib tuaj rau tau ib tsuas mov rau tus yawm yij noj. Noj quaj noj quaj noj tsis tau li. Noj mov tag, lawv ib tug kwv tij, lawv muaj ob peb tug kwv tij uas tus yawm yij ntawd ob peb tug kwv tij thiab cov neej tsa thiaj li tau muab Tsawb tus yawm yij ntawd coj mus rau puag tim ib lub hav txias to, thiaj li tau coj mus tu kav theej los theej Tsawb lub txhoj, thiaj tseg cov niam tub nyob txom nyem ntsuav, ib sob me nyuam, tsis muaj leej twg khwv rau noj, tsis muaj leej twg khwv rau haus, ua rau tej neej tsa muaj kev tu siab tag, tseg xeem Hmoob ntawd yuav tsis pub tej ntxhais mus yuav lawm. Zaj leej neeg xaus li no na kuv